Ndiyabulela Thixo ngolondolozo lwakho ebudeni bobusuku. Ndikwabulela njalo ngepikiniki ebimandi yayizolo nangokwenza inyoka yam ikwazi ukudada isinde kwizandla zikaMampinga. Kodwa eyona nto ndikwabulela ngayo kukuba ndibe ngomnye weli khaya. Uba ngumqhekezi menza abe mncinane. Mzwandile, Khuvela ndini. Hlukana noMapinga. Phuma. Zandile yeka loo nto ubona uba ngumampinga lona. Awubona uba ngumampinga. Andazi ufuna ntoni lo mthandisi nyoko ekhitshini lam. Undidike kwasepiknikini. Undigqebhe ngemali. Undigqebhe ngemali. Uxolo Mampinga, bendibambisala apha. Mampinga, utoka ucela uxolo. Ucela uxolo Mamjini, ucela uxolo. Suka kukhulu nawe Mzwandile. Musa usoloko ufunana nenkathazo. Tyhini, kwakuhle unibona senivuke nonke kusasa kangaka. Konke ingxolo le yonke yantoni? Ndigqejwe le ntwana ngepani. Bendiba lisela. Ndive ingxolo ndaya kukhangela ndafumana besilwa. Owu, umzimba wam ubuhlungu. Ebezama ukhusela indlu, naye Mampinga bebesikhumbulile isitshixo sakhe. Yenzekanga yonke le nto. Yabona ke kwanele ngoku. Yonke le nto yenzekileyo ifanele incwadi. Siyabulela. Uthando lwenkosi maluzise uxolo apha kulo mnquba. Kwewugcina andithethi ngeBhayibhile. Ndithetha ngale ncwadi yeengxabano zalapha ekhaya. Nantsi ke ngoku. Kubani uzawuqala ubhala kuyo? Hayi noko, ekuseni kangaka. Ingxabano yabo. Mna qha into endingabhala ngayo indlela endilele ngayo kabuhlungu ngenxa yale ngqeqe. Sisapha le ncwadi. Ndingakamqhekezi intloko. Inintsi endifuna ukuyithetha. Ye Mampinga, ingathi ngosenza ibreakfast ngoba wonke umuntu usevukile. Hayi ndingakayibhali le nto endifuna ukuyithetha. Yithi laa thikolosho wepolisa akuphekele. Ndisaxakekile. Owu, ubhala kade. Kwaye kufuneka ukuba ndiye ebhendini. Uxolo mamfundisi nawatata umfundisi. Kulungile. Nam ndinganiphekela isidlo sakusasa. Ubomi ndimntu ozawupheka. Ngaloo ndlela ke kuzawubakho uxolo. Owu, yantle loo nto mntanam. Ndiyabona ke namhlanje izawuba yimini yoxolo ke. Mfundisi, umbhala njani ukutshutshisa? Yhu, umqulu ongaka. Hayi noko andiqonda umzwandile wone olu hlobo. Ukuba ibinguwe ogqejwe ngepana apha entloko, ubungasoze utsho. Iyo, ndisalilambe mntanam ngakha nditye tu izolo. Tyhi, ufanele kaloku. Bendithi xa ndiphosa amehlo phezulu, ndumane ukubona ukugalela ukutya kwakho ezipleyitini zabantwana. Mthuthu, Mzwandile, sesilungile isidlo sakusasa. Ndade ndagqiba. Andisathethi ngeempendulo ezizawufuneka apha. Mzwandile, hlala kwelaa cala. Kulungile, masithandazeni. Nkosi, sikelela oku kutya, usinike imvisiswano novuyo kweli khaya nokuxolelana iziphoso zethu ngonaphakade. Amen. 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 Tata, uthetha ngovuyo nemvisiswano. Kodwa ungabona into ebhalwe nguMampinga. Uyazela phi into ebhalwe kulaa ncwadi? Kaloku wena njengobubhala uyambombozela. Kwaye inxalenye yale nto ayimnandanga tu. Yeza ntoni le ncwadi? Uyabona kaloku, mntanam, kweli khaya endani uba sibe sixambulisana, sijijisana, sibhekisana ngapha nangapha. Umntu ubhala phantsi kuloo ncwadi nayiphi na into emcaphukisayo nangayithandiyo, ukuze ke sibe nelungelo lokubona uba singazilungisa njani na iingxabano zethu. Yenzela ntoni emntu? Yimfihlo yelikhali, hayi ukugqada mbekeni ofana nawe. Kanti ke bayileyo nawe ngwalapha endlini. Ewe, yiba nenceba, andithi tata uMzwandile unelungelo lokujonga phaya, ingakumbi xa kubhalwa ngayo. Nam ndikwelo. Tata, kanti le ncwadi yenzelwe ntoni? Ninyanisile, bantwana bam. Noxa uMzwandile lo ingenguye walapha ekhaya, kodwa ilundwendwe lwethu, unalo ilungelo lokukhangela phaa encwadini. Mampinga, khawunika umntana incwadi le. Hayi, mna ingathi ndike ngayifundi. Ngoba? Tata, into equlathwe yilaa ncwadi ayi. Ayilunganga. Nika umntana incwadi. Cikizwa, uzawuba sekhaya namhlanje, uzawuncedisa ukuhlamba irhajeni. Yho, mna ndiya kwi-audition ngentsimbi yesibini, andizuphumele, funeke ndizilungiselele. Cikizwa, ayikuze ukuthatha intsasa yonke into yokupeyinta umlomo. Uthini, Mthuthu? Oh, andikaze ndapeyinta umlomo ngaphambili. Oh, yini na batho? Akunamnye omnye wena ofuna ukundincedisa ukulungisa le ndlu? Hlezi ithi kanti ulibele, Mampinga, uqeshelwe loo nto apha. Ndingahlamba ngoku, noko ndimdaka neempahla zam ngokunjalo. Ukuba yena ndivumela ndihlale, ndingamncedisa ukhulu kuyo yonke into emsebenzi. Mamela ke, mfo wam, ungahlala apho, kodwa loo nto kuzawufuneka uqala siyilungise nekhaya lengedama. Hayi tata, ndizayo kubafowunela. Andiqondi ngakho inkathazo noko, abantwana baseseholideyini. Enye into ke wena Mzwandile, uMampinga angayithandi into yokuhlala kwakho apha ekhaya. Akunjalo, Mpinga? Ndizawubilisa amanzi. Uyabona ke, uyathanda uMampinga uba umncedise apha ekhaya. Tata umfundisi, ucinga ukuba ukhula angakhathazeka xa ndingamfundisi ukupela amagama? Oh ewe, ndicela uthetha notishara omkhulu. Kulungile, ndizawulinda kancinane. Ndiyathemba ke, mama umfundisi, into yokuba akuzami ukwenza olunye uhambo olufana noluya. Yazi umbhodamo endiwufumene izolo andisoze ndiwulibale ubomi bam bonke. Ndicinga into yokuba xa nifuna ube niphinde nibe nohambo olunje, kwafuneka nizame uqesha ezaa nqwelo zamajoni. Kowu, unentliziyo embi ngamanye amaxesha wena Mandla. Phofu inkosi yanceda ingakuphi abantwana abangabakho. Oh, hayi, molo, molo tishara. Oh, nkosi yam, hayi uxolo kakhulu. Hayi, ewe, nguye umamfundisi uJaxa luthethayo. Ewe, hayi, bendisathetha nommelwane wam ongenabuntu. Ewe. Oh, mfundisi, into bendizama ukuyithetha oyokokuba uMzwandile ulapha, ewe. UMzwandile ulapho? Wenza ntoni apho? Uye washiyeka ngephezolo, tishara. Ngoku ke wacela into yokuba akanakuhlala na. Bafuna uMzwandile asale kubo. Andicinganga ke, tishara, ukuba kuya kubakho inkathazo, kuba ke phofu esesekhefini. Uyazi ke nawe, mamfundisi, uba ayivumelekanga loo nto. Hayi, ndiyazi tishara. Oh, ngendingacelanga inene. Hayi, kulungile, enkosi kakhulu, tishara omkhulu. Hayi, khawume mamfundisi, ndingamthatha xebe ayikuba yingxaki enkulu kuni. Noko ndiqinisekile imithetho singayityeshela. Oh, enkosi kakhulu, tishara omkhulu, enkosi. Akho nkathazo apho. Mhlawumbi uma uke wakho wanwaba apho, uyawufuna ukuhlala ubomi bakhe bonke. Singathi uyayibaxa noko ngoku. Ndiyaqhula nje, mamfundisi. Ningamgcina de kuphele iholide. Emveni koko ndilusizi kokomele nimbuyise. Impahla yakhe ningayilanda nanini na. Enkosi mamfundisi, ungadana ngomso. Oh, nkosi yam, ndinendibano yomanyano kusasa nje. Kodwa ke tishara, ndingeza emva kwemini ndizokuyilanda. Oh, ndiyabulela kakhulu tishara. Usale kakuhle tishara wam. Iiveki ezintathu zonke, yeyi. Andikholelwa into yokuba uza kugcina laa ngqeqe yomntwana iholideyi yonke. Ehe, njengokuba singakwazi uzikhethela ummelwane, noko tyhini siyekeleni sizikhethele iindwendwe zethu. Ukuba ungapha umzwandile i-10 cents, ndiyathemba ngakucocela ezo zihlangu zakho zijongeke phucukileyo. Oh, gosh, oh, God. Kadana tshomi wam, bendisathi ndiza kuza kukubona. Ndazile ukuba ulapha. Ukhulu ebephaa kumama efuna into engamenzela ibali njengezobomi. Yhu, tshomi wam, bendisenkathazweni. Ngendiliqhawe ukuba ibingumqhekezi, kodwa ibingukhulu akasafuni ukuvula umlomo nam. Baza kukuvumela uhlale? Ewe, umamfundisi uthe bavumile kumzi wenkedama uba ndichithe eli daba. Yhu, andisavuyi. Kodwa kufuneka ndenze into ngalo monakalo namhlanje. Ndifuna bandithande, bafune ndihlale. Sendigqibe ekubeni babe lusapho lwam. Babe lusapho lwakho? Ungayenza into enjalo? Ewe, andiboni sizathu sinokundithintela. Banyanzelekile ukuba bandithande, bafune ndihlale. Kuza kuba mnandi ukuba nawe apha. Ukuba ufuna ndikuncede ngento. Ewe, ungaqalisa ngondihlamba umqolo. Ukhulu ufuna ndinxibe kamandi. Kulungile, saphi sakho. Oh, aba bantwana. Yini mampinga. Yinto le nto eniyenzela? Khandijonge ububhanxa nibenzayo. Phuma lapha endlini. Asindim, nguDaniel. Lityala kaDaniel, andifuni sizathu. Phumani. Andinazimpahla, uzithathile ezam. Ndiza kunikhangelela. Ima apho wena. Ungathini ukuthi ibindim? Undigibisela ngesepha. Andigibiselanga, iphuncukile. Ayinamsebenzi, ndiyakuxolela. Uyandixolela? Kodwa kufuneka undincede izinto zilunga phakathi kwam nokhulu nabo bonke. Mzandile, ina. Nxiba ezi mpahla. Zide zome zakho. Zezikamthuthu. Kodwa ndibona uba uzawukhathazeka uba akafani azinxibe nje. Enkosi khulu, ndingakunceda ngantoni? Hayi, akho nto. Ndinomsebenzi omninzi. Hambani nodlala. Andifuni uba ndisolo ndikhathazwa nini. Yho! Hayi. Wow, yijezi yeChiefs le. Bengingazi ukuba uBramthuthi udlalela iChiefs. Ewe, ungumuntu ongenakuzingca. Nam kwelinye lamalanga mhlawumbe ndakube nidlalela zona. Okwangoku ndisazama ukuba ndamkele kweli khaya. Heyi, ndatsho ndakhumbula. Ndike ndeva umamfundisi notata umfundisi bexambulisana ngenye imini. Ngantoni? Umamfundisi wayefuna ukupeyinta umnqamlezo omkhulu apha edakini. Eyenzela ntoni loo nto? Ingathi ibiyindlela yokugxotha abantu eshibhini kamama. Heke, indlela esingaba luncedo ngayo. Sakupeyinta umnqamlezo edakini. Khawulezisa mantanele, iza kubavuyisa le nto endiyenzayo kwaye bandiyeke ndihlale bam bam bonke. Yhu, mantombazana ndini eli xesha? Andazi eliphi isoka elingajongwana nani xa nikhangeleka olu hlobo. Thini khulu, yifashini nje. Ukuba iinwele zam ndandizenza olu hlobo, umyeni wam ngewaphathwa yintliziyo kungakafiki nexesha lakhe. Khulu, funeke ndikhawuleze, uloliwe ngakandishiyi. Isipho Daniel. Zwandile! Daniel! Oh, Mampinga, khawuthula abantwana bangexesha ndisanceda ucikiswa. Mna unotshe, andisoze ndisondele kuloya. Ukubona kanye kukubona kaninzi. Ucikiswa. Oh, sana nam. Yekele mani, yekele! Bekutheni zewezo ndiyayicinga izolo ngoba besepikinini nje la, ngendimxhomile okwam. Mandla, ngawuye kukhonya njengedongisa nelela unceda abantwana bangexesha ndisanceda ucikiswa. Zaciki. Komele usebenzise le nto, uba isepha yodwa ayisobe isuze loo peyinti. Sifana njani isikhumba sam? Awucingi, kodwa akukufana naxa ungayisusanga kamsinya loo peyinti. Faka intloko apha emanzini. Uxolo mntakwethu. Ndigalela amanzi abandayo kuba ndihlamba impahla zakamzwandi ngamanzi ashushu. Intoni? Bebendiyazile uba nguye. Wenze ntoni kwethini? Awubhuti Mandla, kusenzekani nje? Ndinguwe mna bendizawujinga apho uthi uphole umsindo kaCikizo. Awubhuti Mandla. Mkhulu usundiqhutyha iinwele zam kangaka. Ndihleka ntoni? Bayixakekanga nje le nto. Ndithi ndizawufumana umsebenzi emva kweveki eziliqela. Ngoku ndizaya njani kwi-auditions yentloko yam igcwele ipeyinti? Ndiza kuboleka iqhiya yam uye kwezo auditions. Intoni? Kuba nganxiba iqhiya xa ndiya kwi-auditions ze-fashion show. Xolo sisiCikizo. Hey, Mzwandile, phela kwento endingazange ndayithanda le kwasekuqaleni. Bendizama ukukuncedisa tata umfundisi. Ndiyayiqonda loo nto uba ubuzama undincedisa. Konje inkathazo yile. Abona umama umfundisi nomthuthuzeli abazuyiqonda le nto. Ke yena uCikizwa sendiyibona le nto imenza uba abe yile nto ayiyo. Ndiyaqonda mfo wam uba uyathanda undincedisa. Zininzi ke iindlela ongandincedisa ngazo ngaphandle kwezokwenzakalisa abantu. Masingene ngaphakathi. Mzwandile, ndizawuzikhumbula ke ezi ncwadi zam wena. Ndikhathazwa nje yile nto uba ndingenandawo uzibeka. Uyabona ke ngoku nje seyilixesha loba ndiyobona abantu. Uze uthathe nezi ncwadi uzibeke kwelaa gumbi likamampinga. Uncedeke, ungadlali ngamagubu kamthuthuzeli. Ndiza kusipakisha ngokulula tata umfundisi. Mamela ke Daniel, enye into. Ndibona uba ingayinto entle into yoba uhambe wena uyokudlala noba kuphina. Ubuye nje ngexesha lesidlo sangokuhlwa. Ewe tata umfundisi. Enkosi tata umfundisi. Ishelf yeencwadi. Molo mnina. Oh Nkosi, Mzwandile, ngubani othe unganxiba ijezi yam? Oh, Nkosi. Ndinike ukhulu. Uyazi uba yeka abantu ojezi ngekathini esidladla. Ah, angithe yakho. Oh Mzwandile, khawujonge ijezi yam. Uyazi uthini esidladla? Wandipha yona, oh Nkosi yam. Wandipha yona xa egqiba nje ukudlala ibhola yakhe, wina kwabe indebe Mzwandile. Kwenzeke ntoni? Nam ndixakwa yiloo nto, khawujonge ijezi yam ubambi kwayo. Ayinamsebenzi. Ubonile na phezu kwendlu? Oh mama Torhwana, nale ayinamsebenzi, khawujonge ijezi yam uba ikrazuke kanjani. Mzwandile, ubusenza ntoni udyobha uphahla ngepeyinti nje? Uyabona? Ngqeqendini yomntana, undiphoxile, undiphozanise nomsebenzi, ndaze ndashiywa lixesha, ndaze. Yimzwandile, yintoni le ingakuyenzileyo? Ndisuke ndawo eluphahleni. Ayinamsebenzi indaba yokuwa kwakho. Mzwandile, ubufuna ntoni kakade phezu kwendlu? Kuye kwawinkonkxa phezulu apha eluphahleni. Xa ubusenza ntoni uba upende uphahla unxiba ijezi yam, Mzwandile? Usathetha ngejezi wena, uthini ngelokhwe yam? Jonga iinwele zam. Baye bandithulisa le bheret, abaye amantombazana andihleke. Bawu, indlela eningxola ngayo, ndiniva ndisiza ezantsi esitrateni ingathi kusembarheni apha. Yintoni kanye eyenzekayo? Kwakufuneka lipeyintwe ke lonke olu phahla. Ilinikiniki nje ijezi yam, tata. Undiphosanise nomsebenzi we-live show. Wayidyobha yonke ngempeyinti yankona. Uyibonile phofu, ulibona uphahla? Esaa sigebengane ukuvuka kwaso senze nje inkathazo. Kwanele ngoku. Ndiyazi yonke into eyenzekileyo. Mzwandile, anditshongo kuwe uba uhambe uyokudlala ubuye ngexesha lesidlo sangokuhlwa. Bendiba ndiyakuncedisa, kodwa ubunyanisile. Bonke abaqondi. Uyabona ke nina nithathela ingqalelo yonke into engenamsebenzi ngezinto ezithandanini nezingenaluncedo. Ezingenamsebenzi? Bekutheni ude anxitshise ijezi yam nje? Nimfameke nonke apha endlini. Umzwandile ulundwendwe apha. Into ayenzileyo uzama usibonisa indlela asithanda ngayo. Umzwandile ukuba lapha kwakhe yindlela asithanda ngayo, asibonisa yona ngezinto asenzela zona. Nina nikhathazwe nje ngamachaphaza epeyinti angenamsebenzi. Ichaphaza? Ichaphaza tata, ijonge ngathi ichaphaza eli. Awuboni lezam tata bazimoshakele. Iloko yam yona khona injani? Into endiyibonayo, uMzwandile ubengazami ukuchitha peyinti. Khangelani nje umzekelo wento asenzele yona. Mzwandile, endaweni bachithe ixesha lakhe edlala nabalingani bakhe esitrateni, uye waququzela endenzela ezi shelf kuba esazi mhlophe uba ndiyazifuna ezi zinto. Enkosi Mzwandile. Uyabona ke nina, ze nizikise ucinga, nithule nithi tu. Ndifuna uva mntu uthethayo de sigqibe isidlo sangokuhlwa. Inocebiso. Into endiyibonayo, ndibona ingathi aninamfesane nonke. Kodwa ke uba ngaba sisigqibo soninzi esi sokokuba makahambe, akho nto ke nam endinokuyenza. Kodwa kuzawufuneka omnye wenu aye kumxelela. Akunakumxelela ngokwakho tata, uba oyena mntu amthandayo nguwe. Cikizwa mntanam, awuboni okokuba yeyona nto iyamvisa ubuhlungu leyo? Ingathi ngekusiya omnye wenu aye kumxelela. Kulungile, ndizamxelela. Oh, Cizwa kanti ukhona. Kukho ifowuni ibifikile, ingathi ibingumntu oyindoda. Uthe ze ndikuxelele ukuba umsebenzi ufumene. Kodwa iinwele zakho uzumnceda uzigcine olu hlobo kuba bazithanda zinje. Oh, enye into uTorhwane uthe ze ndincede ndikuxelele ukuba uzufike ngentsimbi yeshumi. Kaloku kufuneka uyolinganisela impahla. Isale kakuhle bethu ndabe ndinibone. Ndiwufumene. Ndiwufumene umsebenzi. Ubusendleni uyawuxelela uMzwandile ngesigqibo sethu nje. Ubanjwe yintoni ngoku? Hayi, kungaske kuye omnye. Nje, ubuvumelene nathi kwaye uzigqatsile. Akunakurhoxa ngoku kuba usiva besithi iinwele zakho zintle nje. Nonke niphethwe yinkohlakalo. Mzwandile. Lala kahle Sipho. Utheni? Wenza ntoni ngoku? Ndayitshintsha yam ivoting. Ngoba? Akaluyenza loo nto. Kakade jonga. Hayi, nam neyam ngiyitshintsho. Qhuba ntoni kanye? Ubunyanisile tata, sonke besingenamfesane kuMzwandile. Siyabulela bawo.